Dzień dobry, witajcie, cześć, jak widzicie tutaj za mną fręt stalowy o średnicy 160 mm, w tym momencie plaster, a będzie on służył jako stempel do wbijania słupów pod fotowoltaikę. A więc zaczynamy robotę. Mamy tutaj, jak widać na załączonym filmie, wałeczek stalowy Pi160. Powstanie z tego stempel do wbijania słupów pod stoły fotowoltaiczne. Właśnie zabieram stempel do pobijania. W tym momencie zrobiłem już tu płaszczyznę od tej strony. Teraz zabieram obwód, przekładam na drugą stronę, robię płaszczyznę do wymiaru i na frezarkę. Już drugie mocowanie tego stempla do pobijania słupów pod fotowoltaikę. Mam już drugą stronę, tak jak mówiłem wcześniej. Robię teraz tutaj wybranie, w którym schowa się częściowo tutaj ten pobijak. Jestem na etapie początkowym i mogę Wam Państwo, drodzy, pokazać, jak to wygląda. Także wjeżdżamy sobie w materiał. I tutaj na stronę biorę nożem po 2 mm, także ze średnicy schodzimy 4 mm z każdym przejazdem. I tak do 90 mm. Jest tu dosyć jasno, może słabo trochę widać, ale taka zabawa. I tak wygląda to. I tak kilka razy powtórzymy, aż będzie pasował tutaj ten pobijak. Właśnie toczę wykańczająco tamtą płaszczyznę. Mała wisienka na torcie. Robimy faskę. Faska zrobiona. Prezentuje się następująco. Tak wygląda. I w to wybranie, tak jak mówię, wkładamy oto ten klocuszek. Ja sobie go tylko pozwolę odpowiednio ustawić. O. Jak widzicie, mamy częściowo zrobiony pobijak. Detal już złapałem w imadło. Na tą chwilę robię tutaj spłaszczenia, po to, żeby łatwo było mi zamontować ten detal w uchwycie w imadle właściwie. Od tej strony robię to spłaszczenie i po przeciwnej stronie już na tym spłaszczeniu drugie spłaszczenie, właśnie po to, żeby złapać to fajnie w imadło, żebym miał taką statyczną pozycję w razie, gdybym musiał później zmodyfikować trochę ten element. Zaczynamy frezowanie. Niestety musiałem zacząć dalej, ponieważ później w kolejnych etapach tego frezowania będzie fres już frezował. Na początku niestety nie, ponieważ jak widzicie, to jest koło. 2 mm w dół, schodzimy po 30 mm. Mamy tutaj już rozpoczęty proces frezowania. W tym momencie frezuję kieszenie. W jednej kieszeni będzie profil większy, dokładnie w tej kieszeni, po tej stronie. Po tej stronie będzie kieszeń pod mniejszy profil. Dodatkowo jeszcze będą tu wykonane dwa pogłębienia pod śruby. Będą tutaj śruby imbusowe, walcowe, które będą trzymały właśnie tamten bolec, który pokazywałem Państwu na wcześniejszym filmie. Teraz około 20 kilku minut frezowania tutaj tych kieszeni. 10 mm głębokie w dół. Maszyna zakończyła frezowanie zgrubne. Wygląda to w tym momencie tak. Teraz pójdzie obróbka wykańczająca oraz fazowanie krawędzi. Jeszcze wcześniej, przed tymi obróbkami zapomniałbym, będą zrobione tutaj dwa otwory i to też będzie kopane tym frezem tutaj. Frezik Fi 6, czteropiórowy. Ostatni etap obróbki tego pobijaka. W tym momencie wykonywane są fazy na wszystkich wycięciach, wybraniach, otworach.
które zostały tutaj uprzednio wykonane. I to jest koniec obróbki tego detalu tu na frezarce. Teraz pozostaje tylko dokończyć otwory, ale to już zrealizuję na mojej wiertarce stołowej, która tam w kącie stoi i czeka. Niekoniecznie za karę. I później przez te otwory wykonam otwory pod gwint M10 w tym wałku, który wcześniej mogliście w tym filmie zobaczyć. Około 6 minut frezowania faz. Właśnie frezarka zakończyła program. Detal na tą chwilę wygląda w ten sposób. Fazy zrobione. W tym momencie ten pobijak zabieliłem z tej strony. Wykonałem fazę i on też już jest, jeżeli chodzi o toczenie, tutaj zakończony. Będzie miał zrobione otwory, które zostaną nagwintowane, tak by ten element i ten element, który jest tam na frezarce w imadle jeszcze, będą razem ze sobą skręcone śrubami. Mamy już tutaj skończony ten detal. Jak widać na tym elemencie, to jest element, który będzie bity od dołu, od tamtej strony, od tej strony. Są tutaj zrobione otwory, dwa z gwintem M10 i drugi element tutaj, czyli ta matryca do trzymania tych profili z wyfrezowanymi dwoma gniazdami po przekątnej, znaczy nie po przekątnej, tylko po obrocie o 90 stopni. Tak wygląda z tej strony. Ma tutaj dwa otwory z pogłębieniami pod łby śrub, takich właśnie śrub indusowych, walcowych, a z drugiej strony ma takie gniazdo pod to, żeby właśnie weszła tutaj na ten element, na ten pobijak. I to wszystko składa się w całość w ten sposób. Troszeczkę to waży. Myślę, że skoczy. O. I tutaj wchodzą nam śruby do skręcenia. Możemy to skręcić dwoma śrubami. I element gotowy. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Pozdrawiam.